Añárar fúañti ar uggúa zibá asé, Rakháin hoó, añára Mog hoói. Hítara alabassa, tará ehón fura Arkan tarár átot. Añáráttu honó, añárar théngor tole honó meçi nái. Ehón Arkanor malek Mog ói giyói. Añáráttu ítarar loi mukabelat, añáráttu ki gorá foribó hoódde yían añáráttu toiyari gorá foribó. Ítarar yíanottú añára sobok loó foribó. Añára sual gorá foribó de, añára ki gulami táikkum náki azadi saiyum. Ebaror mazé aññí age hoiyí fán, añára tinnán nizor nize sual gorá foribó de, ere foila sual lán aññí hoiyí. Dui nombor sual óilde, añára ehón hoçé así, keén así hoódde yían. Ehón añára 30-35 lak manúic asé de ere bútore. Decór bútore añára 5 lak manúic ó nái. Baki manúic ókkolún decór baáire círaittu ói giyói. Añára furúlla gas asé de, furúlla gas dóil, gazán gasot, am gasot, kathól gasor mazé zendilla táke. Añárar manúic ó Bangladecót, Pakistanot, Saudi Arobot, Thailandot, Malaysiat, Australia, endilla círaittu ói táke. Toi ehón abostár mazé añárar fúañti ar uggúa zibá asé, Rakháin hoó, añára Mog hoói. Hítara alabassa, tará ehón fura Arkan tarár átot. Añáráttu honó, añárar théngor tole honó meçi nái. Ehón Arkanor malek Mog ói giyói. Añára decór baáire ói giyói, dec sára ói giyói. Moge keéngorí yían loiyé hoódde yían añáráttu buzón sa. Moge 2009 óite cúru gorí tará Arkanore loibálla cúru goijjé de, aijja tará ei 2024 or cúruttu céc bútore Arkanor prai 15 wán cóor township ore tará loi félaiyé. Tarfore yar baáre yó tará aró loibálla cesta gorér. Arkanor mazé cúdu Aikká, Kepru, Soduwa, tinnán cóor baade bakín tarár átot. Tóile ehón añára manúic ziín asé, iín tará ziyán nize yían táa foré, ze zaite hoó ekka zaa foré, ehón baáire hoilé baáire zaa foré, ehón zoó hoilé zaa foré, de añára ere gulamor dóil goi táki. Te ehón Moge keéngorí e zagan loiyé, Mogottu plus point na negative point ki asé, hoódde iín añára sai. Añáráttu ítarar loi mukabelat, añáráttu ki gorá foribó hoódde yían añáráttu toiyari gorá foribó. Ítarar yíanottú añára sobok loó foribó. Toi er bútore ekkán jinis aññí hoitó saidde, tará loi añára loi ehón ki asé? Tará ehón dec loiyé, dec loi baade yó Arkanot zedún bari gór asé, kulún mani báñgi giyói, manúic górot nái, tossara, duñri duri aijja yían kailla uñot táa foré, taráttu honó ham horos nái, ham horos nái, taráttu foicá toicá nái, tará fuainde fonná fori no farer, tará honó cánti gorí tái no farer. Aijja ek bosór mula larái soler de, ere tará táikke de, taráttu ókkol mane hóti ói giyói. Ar saitottu añára laráir bútore ziín asé, iínottú hóti óileyo, laráir baáre ziín niki duniya agagura asé, añára aijja intek así, añára fuasá leháfora gorí farir, añára hásafar gorí farir, añáráttu intek asé. Tóile ehón zodi Mog loi zodi añára mukabela goittó sailé, Mogor alabassa háraf ói zaibói, añárar alabassa háraf, bála asé de tolla, añára tarár loi mukabela goríbolla añáráttu suzug subida bicí asé. Toi añára ehón, añára sual gorá foribó de, añára ki gulami táikkum náki azadi saiyum? Gulami de azadir mazé añáráttu basa foribó. Añára ki gulami goijjum náki azadi goijjum, hodin añára fottí zonor matár mazé hárai de. Mogottu keéngorí añára zaga añára loi fari, ótolla Mogor loi añára keéngorí fari, hodde jinis iín añáráttu sinta gorá foribó. Moge tará zodi Arkan gura loi gele ba tará ki goríbo hodde yíanottú añáráttu buzíbar dorkar asé. Aññí barir mazé hoilé tará azadi no loibó. Arkanore sida ekkán dec hísabe no goríbo. Zita Channel, acá raikkum.